выезд на встречную полосу. Легковой автомобиль, вот этот кроссовер выехал на встречную полосу и под фуру. Это направление в сторону Каменного. Давление ставь!